Цӕгат Ирыстонӕй делегаци ныртӕккӕ ис ӕхсӕнадӕмон равдыст Интерфуд Азербайджаны. Ацы мадзал у вазыгджын, йӕ фӕрцы кондады минӕвӕрттӕн гӕнӕн ис сӕ продукци канд Уӕрӕсейы парахат кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ӕмгуыст кӕнын иннӕ бӕстӕты куыстуӕттимӕ. Амалхъомтӕн арӕзт ӕххуысы фонды Фонд экспортӕн ӕххуысы центртӕн сарӕзта сӕрмагонд стенд. Хаст ӕм ӕрцыд цыппар компанийы Крайс, Аланские ледники, Арвайдӕн ӕмӕ агрофирмӕ Фат. Ныридӕгӕн куыстуӕтты минӕвӕрттӕ ныхас кӕнынц фидӕны сӕ продукци ӕлхӕнвӕнд чи кӕны, уыдонимӕ. Сӕ раздӕры ӕлхӕнджытӕн ӕвдисынц Продукцийы хуызтӕ Цӕгат Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы базарадон минӕвар Азербайджаны Руслан Мирсаяпов, Уӕрӕсейы хицауадӕй экспорты центры разамонӕг Азербайджаны Нури Гулиев ӕмӕ бизнесы фӕдыл ӕхсӕнадӕмон платформӕйы разамонӕг Расим Махмудов. Стенд очень хороший, продукция тоже хорошая. Попробовала, первый раз пробовала там напиток чайки. Это с березы что-то было. Вода очень хорошая, премиальная, легкая очень. Нравится. Удачи вам. Проведены переговоры порядка с 15 потенциальных дистрибьюторов. Работа с ними проводится как в рамках данной выставки, так будет отрабатываться и после ее завершения.